Tuni khon jong gollui thusim khat ana sei kit u hitin. Tunia gollui thusim kahin sei ding chu ahile, Abul Sana Ale Dangka kiti thusim hi kahin sei ding ahi. Masang laijin khosung khat ahin nupa kingailu tah khat hi ana cheng lhonin ahi. Amani hin chapa pasal khat seh anei lhonin, hiche achapa lhon chu a-it behseh lhon jeh chun, amin jong chu Nakalang asah lhonin, khosunga chun genthei lam hahsat lam helouvin ana incheng lheh jingun ahi. Phat chomkhat jouhin ajinu chu ahung thi tan ahile, a-inneipi athi phat chun amapan jong dongma khat ahin nei kit tan ahi. Hiche adongmanu chu Kaose ahin, nikhat hi Nakalang in jong apa jah chun hitin asei tan ahi. He pa, tua nakideipi nu khu Kaose ahin, khuchipi khu toh nahung kichen lhon le vang, ati tan ahi. Apan jong Kaose nu chu adei behseh jeh chun, achapa jah a, Kaose ahin namse ahi jeh le, insunga numei bei a iti inchen ding ham, ikikhen u jongle ima kilo ding ham, atin, Kaose nu chu ahin kipuilut ngal tan ahi. Hitichun Kaose nu chu ahin kipui phat chun, ada acham louvun ahung chengkhom ngal tauvin ahi. Nikhat hi Nakalang jong lou vanin achen, thing lentah khat hi agalhamin, asolboh hoitah in ahin hoijin, ahung kumlha tan ahi. Chomkhat jou phat hin athinglhamna chunga chun va khat ahung touvin ahile, Nakalang in jong lunghang tah in va koma chun aseiyin, nang va a vom dehduh touna dinga thing kalham nahisah ham? Vacha dang ahoi ho hung touna dinga bou kalham ahi, aga tin ahile, va chun hitin ahin seitan ahi. Nang thinglhamna chunga kitou loule, Abul Sana Ale Dangka thingphung chunga gakitou nante, atin alengmang tan ahi. Nakalang in jong va thusei chu ajah phat in alung adong tan, ama jong Abul Sana Ale Dangka kiti thingphung chu hol dingin alunga ahin gelin, va lenna lang chu ahin juijin, Abul Sana Ale Dangka hol ding chun ahung kipatdoh tan ahi. Amapa jong Abul Sana Ale Dangka thingphung hol dinga chu ache che jeng le, tucha doi neite in hi agalhung tan ahi. Hichun tucha doi neite chun ahin dongun, ipi dinga nahung ham, hoilanga che ding nahim, tin ana dong tauvin ahile, amapan jong, nikhat hi louva na kachen ahile, kathinglhamna chunga chun va khat ahung touvin, ken jong, nang va a vom dehduh touna dinga thing kalham ham, vacha hoi adang dang ho touna dinga bou kalham ahi, katin ahile, va jong chun, nang thinglhamna chunga hin ba kitou loule, Abul Sana Ale Dangka chunga gakitou nante, atin alengmang tan ahi. Ken jong va thusei chu kalung atheh tenin, Abul Sana Ale Dangka kiti thingphung chu hoiya um ahidem tia ahol dinga hunga kahi, atin ahi. Hichun tucha doi neipa jong chun aseijin, ken jong kum hiti chanpi hi Abul Sana Ale Dangka kiti thingphung chu kana hol hol jing ahitan, kana mu jou lou ahitai. Nangman nahin mu khat le kaleitol a hin abah khat neihin phupeh teitei ding ahi. Kagam akeh khat, kanei akeh khat, kachanu chuteng le katucha doi nei hi pe nange, atin ahi. Hichun Nakalang in jong, henge, kahung kile tengle kahin mu ahile, abah khat nahin phupeh tei nange, atin thingphung hol ding chun ache jom kit tan ahi. Nakalang jong ache che kit tan ahile, salei doi neite in agalhung kit tan ahi. Hichun salei doi neipa jong chun ana dong kit in, hoiya che ding nahi ham, atin ana dong tan ahile, Nakalang in jong, Abul Sana Ale Dangka thingphung chu ahol a hung kahi, atin ahi. Hichun salei doi neipan jong asei kit in, keiman jong Abul Sana Ale Dangka kiti thingphung chu kana holna sot lheh jing ahitan, kana mu jou lou ahi. Ijemtia nahin mu kha le, nahung kile lam tengle abah khat kaleitol a hin neihin phupeh teijin, kagam akeh khat, kachanu, kanei kagou akeh khat, chuteng le kasalei doi nei nape nange, atin ahi. Nakalang in jong, henge, kahung kile tengle kahin mu le nahin phupeh tei nange, atin ache jom kit tan ahi. Naka lang jong ache che kit tan ahile, Saidoi neite in aga lhung kit tan ahi. Saidoi neipan jong, ipi dinga nahunga, hoilang che ding nahim, tin ana dong kit tan ahi. Hichun Naka lang in jong, abul sana ale dangka thingphung hola kahung ahi, atin ahile, Saidoi neipan jong, aphai, kin jong abul sana ale dangka kiti thingphung hi kana holna sot lheh jeng ahitan, kana mu jou lou ahitai. Nahin mu khah le, kaleitol a hin abah khat nahung kile lang tengle nahin phupi teijin. Kagam akeh khat, kanei kago akeh khat, kachanu, chuteng le kasaidoi nei nape nange, atin ahile, Naka lang in jong, henge, kahin mu khat toule, kahung kile tengle abah khat nahin phupi tei nange, atin, ache jom kit tan ahi. Naka lang jong ache jom kit tan ahile, Seldoi neite in aga lhung kit tan ahi. Seldoi neiten jong, ipi dinga nahunga, hoilang che ding nahim, tin ana dong kit tauvin ahi. Hichun Naka lang in jong, abul sana ale dangka thingphung hola kahung ahi, atin ahile, Seldoi neipan jong, achutile aphai, kin jong abul sana ale dangka thingphung kiti chu kana holna asot lheh jeng tan, kana mu jou lou ahi. Nahin mu khah le, kaleitol a hin abah khat nahin phupi tei ding ahi. Kagam akeh khat, kanei akeh khat, kachanu, chuteng le kaseldoi nei pe nange, atin ahi. Hichun Naka lang in jong, henge, kahin mu ahile, kahin phupi tei ding nahi, atin ache kit tan ahi. Naka lang jong, hitia chu ni li ni nga ache jom kit le, abul sana ale dangka thingphung umna chu aga pha tan ahi. Hiche thingphung chu kidang tah ahin, hiche thingphung abul lang se chu sana jeng ahin, ado ale lang, abah ho, abonchan dangka jeng ahi kit in ahi. Hiche thingphung chu abul lang se, sana lang se chu leiset chunga akeng li a che gamsa ho jousen anga un, achung lang se chu chungleng vacha aleng thei jousen anga kit un ahi. Naka lang in jong, hiche thingphung holna a lha ni lha thum asuhlut tah vang chun, amun aga pha a, aga mu phat chun, akicha kit in, nai jong anai ngam kit tapon ahi. Ahin ama jong ahung kigel lha kit in, hiche thingphung la dinga hi kache ahi ngal tan, kathi jongle thi tange, atin, thingphung chunga chun akal chop jing tan ahile, hiche thingphung nga ho chun imacha alo pouvin, ama jong nomsel in hiche thingphung chung chu akal doh tan. Amapan jong thingphung chu abah len thim khat ahin kilham lhah in, in langa ahung tan ahi. Naka lang in jong abul sana ale dangka abah khat ahin kilham lhah, in langa ahung kit phat in, Seldoi neite in chu ahin pha kit tan ahi. Hichun Seldoi neite leitol a chun, ana kitepna ma bang chun, abul sana ale dangka thingphung bah khat chu ahin phupi tan ahile, Seldoi neipa jong chu akipah behseh jengin, ana kitepna bang chun, aseldoi nei le achanu, chuteng le anei agou, agam akeh khat chu ahin pe tan ahi. Naka lang in jong Seldoi neipa jah a chun, kachena ding gamla nalai je, nachanu le Seldoi nei hi kilah ing kating, nei le gou le gam neipi ho vang hi nangma khut a dalha ta dinge, atin, achanu chu ahin kipuijin ahung tan ahi. Naka lang in jong Seldoi neite chanu chu ahin kipuija ahung hung lhon le, Saidoi neite in chu ahin pha kit lhon tan. Hichun ama jong ahung lama ahung kitepna bang chun thingphung ahin put chu abah khat Saidoi neite leitol a chun ahin phupi kit tan ahile, Saidoi neipa jong akipah lheh jengin, agam akeh khat, anei agou akeh khat, chule asaidoi nei le achanu chu ahin pe kit tauvin ahi. Hichun Naka lang in jong ajite ni Seldoi neite chanu le Saidoi neite chanu chu ahin kipuijin, ahung hung u le Saleidoi neite in chu ahin pha kit tauvin ahi. Naka lang in jong athingphung hin put chu Saleidoi neite leitol a chun abah khat ahin phupi in ahile, Saleidoi neipa jong atha anom behseh jengin, ana kitepna bang chun agam akeh khat, anei akeh khat, achanu chule asaleidoi nei chu ape tan ahi. Naka lang in jong Saleidoi nei le achanu chu ahin kipuijin, agam akeh khat le anei agou akeh khat chu ahin dalhan ahung kit tauvin ahile, tucha doi neite in ahin pha kit tauvin ahi. Naka langin jong ana kitepna bang chun tucha doi neite leitol a chun athingbah ahin put chu aba khat ahin phupi kit tan ahile, tucha doi neipa jong atha anom behseh jengin, agam le aneh ago akeh khat, achanu chule atucha doi nei chu ahin pe kit tan ahi. Naka langin jong agam le aneh ago ahin peh ho jouse chu ahin dalhan, tucha doi neite chanu, sel doi neite chanu, sai doi neite chanu chule salei doi neite chanu chu nungah li cheh chu aji dingin ahin kipuijin, thanom tah in a in lang chu ahin jon tauvin ahi. In ahung lhun phat un, lengte gam mun khat ahin in nom tah in akisah in, aleitol a chun abul sana aleh dangka thingphung chu aphun in ahile, chomkhat kah louvin thingphung chu ahung khangin, athum sagi ahung um pan tan ahi. Ajite chu hiche thingphung chunga chun atouvun, athum khat cheh a chun pon khat cheh akhong un, ama athum chungnung pen a chun atouvin, genthei hahsatna hepha louvin nomtah in a in cheng tauvin ahi. Nikhat hi Naka langin ajite jah a chun, tuni ka in langa gache ing kating, kanu le kapa gave tem inge, atin ache tan ahi. Ama jong ache chen ahile, lampi ahin kolphah nei khat hi agapha pan, aman jong kolphah pa jah a chun, lampi nei ot o, atin ahile, kolphah pa chun alimsah lou phat in, amapa jong alung ahangin, kolphah pa chu asam buchingin amanin, athin jeng le ahotongin ahung kidoh lhan, kolphah pa vun chu amapan akeh in, a in lang chu ajon tan ahi. A in agalhun phat in, anu jah a, Hepi, na in ahung lhung nge, aga tin ahile, anu jong chun kolphah vun ana keh a ahi jeh chun, ana hetapon, mol khat ahin kichoidoh in, hoilah kolphah vadeh duh khat ka in a hung lhung gon ahim, atin, ahin deldoh tho tan ahi. Ahinlah Naka langin jong asei kit in, ahipoi Hepi, na insunga kalhun ding naphatsah lou jongle, nahung cha beh in neilhunsah teitei in, tia ataotao phat chun, ahung cha sunga chun alhunsah tan ahi. Jan ahung hi phat in, anu le apa chu alupna lhon a ahung kihou lhon in, anu chun apa jah a chun aseiyin, Naka lang hila aumna jong akihe tapon, ahung kah in, in tingjang a sana tum khu joh hitin, kiveina in nei lehen, in chenna joh hung hilou ding ham, ole nangin iti nagel em, atin ahile, Naka langin jong anu thusei chu ajah phat chun aimu thei tapoi. Ajeh chu a in tingjang uva sana tum um lam chu Naka langin ana het khah lou jeh chun, khovah kal chu angah lel lheh jing tan ahi. Kho ahung vah phat in, ama jong ache ding dan in ahung kigodoh in, khopam lam aphah phat in, akolphah vun chu khopam a chun akoijin, ahung kit in ahile, anu le apan jong achapa lhon ahin mu lhon phat chun, atha lhon anom lheh jengin, kacha thisa, tunin kakimu kit e, ati lhon in, vohchal tu nga khat in alha lho lhon tan ahi. Vohchal tu nga khat athapi lhon in ahi. Naka lang jong a in a hin lhong laitah chun alum in, jan ahung hi phat in anu le apa imut lan kah in akhut adoh in hitin aseiyin ahi. Nidanga kapu kapate sanga kahao joh a, kaphat joh ding le ka in tinga kasana tum hi kakhut lai vel a hung lhamang jeng hen, atin ahile, atahbeh a chun ahung lhamang in akhut lai vel a chun ahung chu tan ahi. Hichun Naka langin jong asana tum chu ahin kipoh in, ajite kom lang chu ahin jon kit tan ahi. Hitia nomtah a achen u le nikhat hi hiche gamsunga lengpa sakol vah ho chu sakol an hol in ahung tauvin ahile, Naka langte in loupi dan le aleitol a abul sana aleh dangka thingphung chu ahung mu phat un, kidang asa behseh jeng un, amaho jong akile kit un, lengpa koma chun hitin agasei tauvin ahi. Lengpa, sakol lou at dinga kacheuvin ahile, nagamsung mun khat a hin pasal khat in in loupi tah khat akisah in, aleitol a chun abul sana aleh dangka thingphung khat hi akiphun in ahi. Hiche thingphung chu athom thom sagi ahin, ajite se chu athom khat cheh chunga chun atouvun, pon khat cheh akhong un ahi. Ama chu athom chungnung pen a chun atouvin, anopsah lot lot un, koimacha leng le sap umna jong ahepha pouvin ahi, agatiuvin ahile, lengpa jong chun asoh ho thusei ahin jah phat chun, asoh ho jah a, che kit un lang hiche mipa chu nagakou dingu ahi, atin, asoh ho chu ahin lesol kit tan ahi. Asoh ho jong lengpa thupeh dungjuiyin Nakalang chu lengpa koma dingin agakouvun ahin pui tauvin ahi. Nakalang jong lengpa in ahung lhun phatnin lengpa chun adongin, ipi dinga keima hetlouva kalenggam sunga in nakisah a nachen ham? Keima neinahsah lou jeh a hitobang thil hi nabol ahi. Aphai, hitobanga hi hava pha nahile, lhakhat kah a na in le keima in kikah ahi. Sakol gari chena thei lampi khat nahin tulut ding ahi. Nahin tulut jou loule katha ding nahi, atipeh tan ahi. Hichun Nakalang jong lungdong tah in in langa ahung kile tan ahi. In ahung lhun phatnin ajiten, lengpa chun ipi thu lomlom nahin seipeh a, nang chit chehna nahung vailhun jeng ham, atiuvin ahile, Nakalang jong lungdong tah in ahung khoisah in, lengpa thusei chu eijo dan chi ahi hih beh jenge, lhakhat kah a na in le keima in kikah a sakol gari chena thei lampi nahin tulut loule katha tei ding nahi, ati chula, atin, lungdong tah in aum tan ahile, ajite chun, imacha hilou hel khat a ipi dinga nachuti lungdon ham, keihon bol nave tang o, olmo hih in, atiuvin, amaho chu akihouvun, ni thum le jan thum kah a ijona lou dingu ham, akiti tauvin ahi. Chun tucha doi neite chanu chun, atucha doi nei jah chun aseiyin, tujan kah a hiche lengpa in le keiho in kikah ahi, lampi sakol gari lhaina thei nalai jou tei ding ahi. Nalai jou loule tucha doi nei kiti hi nakivul kit taponte, atin ahile, tucha doi nei chun jan khat kah chun lengpa in leitol le amaho in leitol kikah a chun lampi chu alai jou tan ahi. Jingkah in lengnu chu ahung thou tan ahile, a in leitol geiya lampi ahung lhun jeng chu amu tan, alungdong lheh jengin, aman jong lengpa chu athouvin, hung thouvin lengpa, hung ve temin, tin agakou tan ahi. Lengpa jong chun atahsan pon, hitin asei nalaijin ahi. Koi itobangin hat lheh jongle, tujan khat kah a hitobang lampi chu hin lailut jou ponte, atin athoudoh deh pon ahi. Lengnun jong lengpa hung thou lou phat chun, hung thouvin lang hung ve poupou tang o, tia ahung lunghan jah phat chun, lengpa jong chu ahung thouvin avet le, ama jong alungdong lheh jeng tan ahi. Hichun lengpa jong alungdon manin asoh le akol ho chu asol kit in, Nakalang chu agakousah kit tan ahi. Lengpan jong Nakalang ahung lhun phatnin, ipi dinga kin lhakhat bou kateppeh nahi bou me? Keima thusei enghon natena, jan khat kah a lampi chu nahin tulut jeng ham? Chutia hatna pha nahile, tun thu khat sei kit ing kating, hiche hi nabol jou loule katha teitei ding nahi, ati kit tan ahile, Nakalang in jong, ipi ham lengpa, neibolsah ding chu hin sei temin, ati kit tan ahi. Hichun lengpan jong, ahile aphai, tuni ahin ni 10 teppeh ing kating, ni 10 sunga hi ka in hi saiha tho thuma nahin um ding, nahin um jou loule katha teitei ding nahi, atipeh kit tan ahi. Nakalang jong lungnom mo tah in a in lang chu ahung kile kit tan. Ajite jong chun nang chet chuhna ahung chu ahin mu kit tauvin, amahon jong, lengpan ipi thu lomlom nahin seipeh kit a, nang chet chuhna nahung kit hitam, ana tiuvin, ana nuisat kit un ahile, aman jong, ipi dang asei ding ham, ni 10 kah a ka in hi saiha tho thuma na um ding ahi, na um jou loule katha ding nahi, ati kit in ahi. Hoiya eihon saiha chujat chu ilah uva, tho thum sena i umpi ding u ham, atin, alungdong lheh tan ahi. Hichun ajite chun aseiyun, olmo hih in, lung jong lungdong hih in, keihon bolna vinge, ati kit tauvin ahi. Hichun saidoi neinu chun, asaidoi nei jah chun, tujan khovah kah a lengpa in khu saiha tho sagi a na um jou loule, Saidoinei kiti hi nakivul kit taponte, atin ahile, jan khat kah sung chun lengpa in chu saiha tho sagi in ana kium jou kit tan ahi. Jingkal ahung hi phat in, lengpa jinu, lengnu jong chu ahung thoudoh kit tan ahile, saiha ho chun ahin sal thethu jengin ahi. Aman jong lengpa koma aseijin ahile, lengpa jong ahung thoudoh in ave kit tan ahile, ama jong alungdong lheh jeng tan ahi. Lengpan jong aso akol ho chu asol kit in, Nakalang chu agakousah kit tan ahi. Nakalang jong ahung lhun phat in, lengpa in jong, nang hi itobang loma hauva phalom lom nahim? Keiman tho thum bou kati bou me. Saiha jong hoiya nagalah a, engset tena tho sagi sehna ka in hi naum ham? Aphai, thu khat kasei kit ding ahi. Ka leitol tah a hi pukhri khat, athuh lam tong 20, alet lam tong 10 a nalai a, asunga chu selnoi dimsetna nalhoh a nakoi ding ahi. Hiche hi ni thum sunga nabol jou loule katha tei ding nahi, ati kit tan ahi. Hichun Nakalang jong lungnom mo tah in in ahin kijot in, in alhun in thipbeh chan alupna akijot in alum tan ahi. Ajiten jong, ipi ti lengpa koma nache chan seh le, kipah tah a jong in lang hin jon kha ji lou nahi ham? Ahpul thi ding kon ho nahung bang jin, tuni khoa jong lengpa in ipi thu lom lom nahin seipeh hitam? Atiuvin, anuisat toh adoh akop tauvin ahile, amapan jong, lengpa in ka leitol a pukhri khat athuh lam tong 20 a thuh hiding, alet lam jong tong 10 a len hiding, nalai jouva, asunga chu selnoi dimsetna nalhoh dimset dingu ahi, ati chula, eihon iti ijo dingu ham, atin ahile, ajite jong chun anuisat un, pasal pipi hiche ho poa chu lungneo nalai nahi ham? Keihon bolna vinge, lungneo hih in, atipeh tauvin ahi. Hichun ajingin, ajite lah a tucha doineinu le seldoineinu jong akihou lhon in, tucha doineinu chun atucha doinei jah chun, jan khat kah a lengpa leitol a khu pukhri khat athuh lam tong 20, alet lam tong 10 nalai jou ding ahi, ati tan ahile, tucha doinei chun alai jou tan, abanin seldoineinun jong seldoinei jah chun selnoi dimset in alhohsah kit tan ahile, jan khat kah chun pukhri chu athuh lam tong 20, alet lam tong 10 chu alai jou tan, selnoi jong pukhri dimset chun alhoh dim kit tauvin ahi. Jingkho ahung vah phat in lengnu jong ahung thoudoh kit tan ahile, Nakalang te thilbol chu ahin mu kit tan, ama jong alungdong lheh jeng tan, lengpa jah chun aseiyin, nangma hin nathina ding galpa nakilah hita bouvinte, mihem in ajo lou ding cheh natoh natohsah ahin, ahinlah amapan ajou soh keijin, tun jong nasei bangin abol jou kit tai, hung thouvin lang, hung kivet temin naleitolpi hi, ati kit tan ahi. Hichun lengpa jong lunghan le jachat akop in, Nakalang chu thadoh dingin lunggel anei tan. Hijeh chun aso ho chu asol kit in, Nakalang chu agakousah kit tan ahi. Lengpa soh hon Nakalang chu agakou kit tauvin ahi. Nakalang jong lengpa in ahung lhun phat in, lengpa in jong Nakalang jah chun lunghang tah in aseijin, na hijat katohsah tan, natoh jouse hi keima enghotna cheh a, aval cheh a natongin ahi. Tun na khat tohsah kit in kating. Hiche vang hi natoh jou loule, naji nacha, nanei nago aboncha keiya hiding ahitai, ati tan ahi. Nakalang in jong, ipi hitam lengpa, hin sei temin, ati kit tan ahile, lengpan jong aleng insung indan neo khat hi avetsah in, hiche insunga hi leiko khat keima mitmu chang tah a nalai ding ahi. Hiche leiko chu athuh lam tong 10 a sao ding, alet lam tong 3 a nalai ding ahi, ati tan ahi. Hitichun Nakalang jong lungdong tah in in lama ahung kile kit tan, in ahung lhun phat in, ajiten jong, tuni a lengpan ipi nahin seipeh kit em, tin ana dong tauvin ahile, Nakalang in jong aseiyin, tuni chu lengpan a in neo khat eivetsah in, jing nikho tengle hiche insunga hi leiko khat keima mitmu chang tah a nalai ding ahi, atin ahi. Ipi dinga, ipi jeh a asei ham vang kahepoi, ati tan ahi. Hichun ajite jong alungdong un, agel un, lengpa hin athusei jouse a hi nang thina ding bou asei ahin, hiche tunia asei jong hi nang thana dinga asei hitei ding ahi, atiuvin. Hijeh chun salei doi neinu chun salei doi nei jah chun aseiyin, tujan ka ina hiche lhonga kona hi leiko mihem noma akitholna thei ding lengpa in jing nikho a na kalang laisah ding ati na indan sung chana khu navulut ding, najo louleh seldoi nei kiti hi nakivul kit lou ding ahitai, atitan ahi. Hichun salei doi nei in jong apinu thusei bangbang chun leiko chu mihem tholna thei dingin avutnin ajou tan ahi. Hitichun ajing nikho ahung vah phatnin na kalang jong lengpa in a chun lungnom selin ache tan ahi. Lengpan jong ana sei bang chun na kalang chu leiko chu alaisah tan ahileh, na kalang in jong ol heuchan alai jou tan ahi. Lengpa jong alung adongin, hichepa hi ahin sot leh phalou ding ahitai, atitan. Alungthima agel bangin na kalang chu ahung kaldoh masangin lei ho chu avuh denin athat danin nomselin aum tan ahi. Alangkhat a na kalang jong salei doi nei jin avuhpina a kon chun ahung kithol peh in damselin a in chu agalhung kit tan ahi. In alhun lhunin ajite in leiko chu ahuhbit kit un, na kalang jong phatechan ajen un, neh le chah atui tahtah atampi asempeh un, leng bangin asasa un ahi. Ajingin lengpa jong na kalang kitipa la kathat tan, tun aneh go ho aji achate keiya ahitai, gakilo tange tin ahung tan ahileh, golvah thupi tah kibolna husan gin chu aja tan. Ama jong lungdong tah in na kalang te in chu agalut tan ahileh, na kalang in jong lengpa ahin mumu chun, vo lengpa, hung tou vo, hung touvin, nachunga kakipah val behseh jenge. Nangin leiko sunga chu neikhum hile chun, tunia hi nei le gou hijat hi kanei be lou ding, hao jong kahao be lou ding ahi, atin. Anei agou manlu tahtah ho chu lengpa chu avetsah tan. Nang chun la thil anei ti ahin, kei chu la koi thi ma lah a leiko chu kaga lai be leh, sana dangka kiselna mun nom tah khat kalai hongin, asunga chu sana dangka nei le gou tampi aumin, tampoh behseh ding jong nei thangset be ding kanop lou jeh a, hijat bou hi kahin kipoh ahi, atin. Lengpa chu alhem tan ahileh, lengpa jong chu leng khat ahi jeng vanga, hitobang nei le gou sana dangka chujat chu ahinkho a amu kha lou ahi jeh chun, sana dangka nei le gou ho amu a kon chun angol denin, na kalang thusei chu atahsan lo tan ahi. Hichun na kalang jah chun aseijin, ahipoi nangpa, kei jong neikhum teitei jin tin asei tan ahileh, na kalang in jong, ahipoi lengpa, nei le gou hijat bep bou hin kikipoh a, nei thangsetpi leh, nangman jong keiya sanga tam nahin kipoh tei ding ahin, nei tha lo tah bah lou ding ham, kanom poi, atin, akidalhemsah tan ahi. Ahinlah lengpan jong asei kit phat chun, aphai, jingle bol tahite, atipeh in, nomselin lengpa chu ahin lhadoh tan ahi. Ajing nikho ahung lhin phatnin, lengpa in a chun na kalang jong achen, lengpa in ama ana bol bangbang chun, lengpa chu lei akilaisah tan ahi. Lei chu lengpan jong akilaijin, ahin kilai chai phatnin, leisai ho chu na kalang in jong avuh khum tan ahileh, lengpa chun potna ding le haina ding neilouvin ahai bingin, leisai noiya chun athi den tan. Lengpa athi phat chun na kalang in jong lengpa nei le gou le aji acha alenggam chu akilah in, leng lentah in apangin, aji achate toh nomselin achengun, alenggam chu akinga tan ahi. Thusim ingaiju hichan chun akichai tai.